À memória da saudosa Alice Tilman, 6 de setembro 1965 até 5 de outubro 2024. Ami konvida família, kolega i parente sira hotu atu bele hola parte iha serimónia ai-funan midar 15 dias ho 40 dias ne'ebé mak sei halo hamutuk iha data tuirmai. Hadeer ai-funan iha loron sesta-feira, loron 25 fulan Outubru tinan 2024, oras tuku 6 loraik to'o remata. Fatin rezidénsia Uma Kuluhun. Misa agradesimentu loron sábadu, loron 26 fulan Outubru tinan 2024, oras tuku 3 loraik oras Timor-Leste. Fatin Igreja Santo Francisco Xavier, Dare. Depois de misa, sei tau ai-funan hamutuk iha rezidénsia família enlutada nia uma Kuluhun, no ikusliu sei jantar konfraternizasaun molok fahe malu. Kumprimentus i abrasus husi família enlutada.